ابو عمار جنونی نے دیا یہ پیغام، روہنگیا نوجوان، تمہاری ہے۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi. Aijja 12 tarík, 9 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore Mog bagiye Mondur hárir modde beca beci héngilla Ruáingga koumore zulum gorédde iín uddú, ar héngilla military torfóttun héngilla ziín niki Mog bagi ókkole military gáñthi ókkol kobza goijjé dé iínottún dái dáiyore Mog bagi ókkol oinno oinno zagar modde zargói dé iín uddú, ar héngilla kissú Nepalor modde beca beci gari gura gór duar ókkol luksán goijjé dé iínor babote, ar zibá niki UNHCR or nomaindagiri zibá niki asé, ibár torfóttu Bormar hókumot Min Aung Hlaing loiyóre dol óiyore Bormar modde Ruáingga ókkolore wafes repatriation gorí faribólla buliyóre, malumat goríbolla buliyóre discuss goijjé dé iínor yó hoiyúm. Ar yar baade héngilla Israile Kataror modde hámla goijjé dé iínor babote yó hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modde Mondur modde Mog bagir torfóttu Ruáingga ókkolore din bodin hámla, zulum, ottasar gorér, farattún nelai nelaiyóre héngilla Háñcuratar ar héngilla Cuezar ar héngilla Zamoinna ziín niki asé, iínor modde Mog bagir torfóttu Ruáingga ókkolore becadi ar héngilla maradara gorér, ar héngilla nizor góttu héngilla morotfuain ókkol, fuain ókkol góttu nelai nelaiyóre loizar gór hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héngilla ziyán niki Cuezar héngilla kissú manúic ókkol farattún nelai nelai héngilla góror modde sek gorér, ar yar baade beca beci héngilla tarár torfóttu mojbutor sáte ar héngilla taráre zai zulum ókkol gorédde yiánor yó zana giyé. Ar héngilla tuáñrattún fara eri di zogói foribó, añárattún eçé zasé beca beci larái solibó. Ar zodi tuáñra zodi nozor dói tákile muúmikká tuáñralla beca beci añára hórkot goríyum buli hoiyóre yó becadi ar hoódde yiánor yó Mog bagir torfóttu húciyari diyé dé yiánore zana giyé. Ar yar baade beca beci héngilla Mog bagiye ziín niki héngilla Ruáingga koumore din bodin hámla goitté goitté manúic ókkol, cót cót manúic ókkol e foijjonto mari féledde yiánor yó zana giyé. Ar héngilla Ruáingga ókkolor suro saman ókkol ziín asé iínore din bodin héngilla zai zulum goríyore hári loi féledde yiánor yó sáf gorí zana giyé. Ar héngilla Busidong hárittún beca beci manúic ókkol farattún uçí zaibolla hoiyé dé yiánor yó zana giyé. Ar yar baade héngilla zodi nozor dói tákile ítarare becadi ar héngilla din bodin añára zulum ottasar goríyum, ar héngilla añára larái goríyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde yiánor yó zana giyé. Ar yar baade kissú Mog bagi ókkole hoódde tuáñra farattún uçí nozaiyó goi, tuáñra loiyóre añára loiyóre ek óiyore gom goríyore héngilla military fúañti larái gora foribó. Ar zodi héngilla larái nogorí dóile military ye héngilla tarár héngilla zaga ókkolore kobza goríbo dé yiánor yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla military torfóttun aijja beca beci héngilla Busidongor Aikkafor héçe yó héngilla beca beci hámla ókkol solaiyé hoódde yián uggwá Ruáingga báiye añár hañsé héngilla diyán voice de façaiyé. Iínor beca beci héngilla military torfóttun Mog bagire héngilla mari mariyóre héngilla Mondu Busidongor modde duñrai der hoódde yiánor yó sáf gorí zana giyé. Ar yar baade héngilla military torfóttun héngilla mojbutor sáte Ruáingga koumore húciyari diyé dé tuáñra Mog bagi ókkol loiyóre sáf bák gorót dói tákile tuáñrar uore añára beca beci operation ókkol solaiyum. Zodi tuáñra hítarar loiyóre uçá boçá gorót dói tákile, hána fina doót dói tákile, tuáñrar uore honóttor modde tuáñrare añára ibá sári nodiyum buli hoiyóre tuáñrare yó beca beci mariyum buli hoiyóre yó Mog bagir torfóttun héngilla beca beci military ye ziín niki asé, military ye Mog bagire húciyari diyé dé, ar musolmanore yó húciyari diyé dé, yiánor yó zana giyé. Ar héngilla tuáñra ziín niki Mog bagi ókkol kissú kissú héngilla tará gáñthi ókkol eri di diyóre héngilla becadi ar héngilla tará fucák ókkol héngilla eri di di, gáñthi ókkol eri diyóre héngilla tará ze ze durot fare hé duror modde zargói hoódde yiánor yó sáf gorí Arkanottún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Zibá niki héngilla Fuimmailir ziyán niki héngilla fara asé, yiánor modde uggwá zibár nam niki Rahmotullah, íbar bafor nam Halamiya, ar íte héngilla Mog bagir torfóttun beca beci thiañ thiañ foicá Mog bagir uggúa dalal, ar engilla Ruáingattún engilla dóri dóri óre thiañ asé buli hoiyóre lagai didi Mog bagire thiañ foicá ókkol magedde yiánor yó zanaigiyé. Ar yar bade Ruáingar fuain ókkol Mog bagir modé góille de hítara becá bicí miliyóre ar engilla Mog bagi loiyóre de fúañti zaiyóre thiañ foicá dohól gorér hoódde yiánor yó saf gorí zanaigiyé. Ar yar bade héngilla ulafe ar engilla becá bicí manúic ókkolóre ar engilla raite biyale dóri dóri óre manúic ókkol loizargór hoódde yiánor yó zanaigiyé. Ar engilla becá bicí ziín niki engilla ziyán niki Hómmura fara asé Yon cóoróre héntun becá bicí engilla sairgúa maiyafua dóri loigiyé goi. Maiyafuainor nam óilde zasé uggúar nam Kúcida, ar uggúar nam Arofa, ar uggúar nam Dilara, ar uggúar nam Maijida. Itaráre becá bicí Mog bagir torfóttun tuáñráre lager, ar tuáñráre zasé añáráttun héngilla lager de thaimor modé tuáñráttun aá foribó. Héngilla tuáñráre bouzi giyé daker buli hoiyóre zasé híba ítarare góttu raitor 11ta bade nelaiyóre loigiyé hoódde yiáno tarár femilir membor ekzone añárar hañsé riport ókkol goijjé de yiánor yó zanaigiyé. Ar yar bade Yon cóoróre bazaror modé becá bicí Mog bagi ókkole ekkán duanottún héngilla 5 lak thiañ dóre thes diya foribó, zodi thes nodedde ói tákile hítarare duandara goittó nodibó buli hoiyóre yiáno Mog bagir torfóttun pablik duainna ókkolóre húciyari diyé de yiánor yó saf gorí zanaigiyé. Ar yar bade héngilla thiañ foicá héngilla ziín niki taráttu asé hítara di farer, ar héngilla taráttu besa kina ót nuódde hítara thiañ foicá di nofarer de yiánolla buliyóre taráre héngilla duandara goittó nodedde yiánor yó saf gorí zanaigiyé. Ar yar bade becá bicí héngilla Ruáinga koumoré zulúm goitté goitté Mog bagir torfóttun beca diya hámla ókkol gorí aiyér. Ar becá bicí héngilla becá bicí Arkanor bútore ARSA r dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé Mondhúr hárir modé ziín niki asé inor modé becá bicí larái ókkol óiye de zanaigiyé. Ar yar bade Merula hoóde zaga yiánor modé ARSA r dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanor modé becá bicí héngilla uggúa larái soillé híbar modé héngilla Mog bagire héngilla ziín niki ancto zon foijjonto Mog bagire ziyata dóri loigiyé goi, ar héngilla só zon foijjonto mari félaiyé. Ar héngilla ARSA r torfóttun aijja becá bicí tará loiyóre héngilla zobordos larái soillé de yiánor modé ARSA r torfóttun ekzon mora giyé, ar yar bade Mog bagir torfóttun héngilla no zon foijjonto jahannamor modé foóñsai diyé de yiáno uggúa Ruáinga báiye héngilla WhatsApp gurufór modé bois ekkán diyóre aiccé de añár hañsé kilíppan foóñsaiyé. Ar yar bade becá bicí héngilla cúkuriya zedún niki Ruáingar mujahid ókkol asé tarálla buliyóre dua háir goríba buli héngilla añárar torfóttun aros gorá zar. Ar yar bade becá bicí héngilla UNHCR or nomaindar zibá niki héngilla asé ibár torfóttun Bormar nomaindar Min Aung Hlaing loiyóre héngilla dol óiyoré ar íbar torfóttu mozbutor sáte Ruáingaré repatriation gorí faribólla buliyóre nan becá bicí óiye zodi héngilla ókkol bidir bil héngilla hoói diyé de gotá. Yar bade bec loi zai fare. Torfóttun hoiyé de yián gorí zanai héngilla Bormar Becá bicí tarabari donor zoriya becá bicí héngilla goijjé de héçe militari foijjonto mora giyé buli hoiyóre. Héngilla becá di bútore Yar híngilla Ruáingga beci ziín niki híngilla doccán foijjonto Gazar buli ore ar engila torfottún hoi anoriyo saf gorí asé de, inor modde furafuri híngilla Israel ókkole hámla ókkol gorí zadde, yiánoreyó saf gorí zanai giyé. Ar yar bade híngilla zibá niki Pakistanor Prime Minister fotiyó híngilla mozbut inor modde fura zaiyum buli hoi. Hámaha UN or nomainda híngilla gorí.